le nga ni maga na ja ha ve te che pa to le nga me ga ja ve no nga tha ha la ve te khu te ya ni ma na tu che nga ha ve tha no le khu la ve no tha pa to nga ni ma shi pe khwe la yo o tha no nga tha ko la ve te chwe ma pha da o che ya kha chi ba ko nga te ga tha che ba ta la le o nu cho ge lo pyo che lo nga tha ko lo ve la phe ya ve khe ko nga no tha te po o ha da ga che pa to le nga me ga ja ve no nga tha ha la ve ha te khu te ya ni ma na tu che nga ha ve tha no le ku la ve no tha pa to nga ni ma shi pe khwe la yo o tha no nga tha ko la ve ya kha chi ba ko nga te ya tha che ba ta la le o nu cho ge lo pyo che lo nga tha ko lo ve la phe ya ve khe ko nga no tha te po o ha da ga o tha no nga tha ko la ve te chwe ma pha da o che ya kha chi ba ko nga te ya tha che ba ta la le o nu cho ge lo pyo che lo nga tha ko lo ve la phe ya ve khe ko nga no tha ti po o ha da